Wayqi panaykuna llapallaykichispaq may sumaq hatun napayukuyta chayachimuykichis. Qhawarisun kunan kay p'unchay tukukuy p'unchaypiña kashanchis, sumaq munay p'unchaypi. Salmos 116 t'aqayninta 12 ch'ikunpi chayta qhawarisunchis wayqi panaykuna. Hinaspa taytaysmanta mañarkusunchis qhawarinanchispaq el regalo perfecto nintaq. El regalo perfecto. Taytaysmanta mañarkusunchis. Ancha munasqa sumaq taytayku. Gracias taytay, sumaqtapuni anchatapuni agradeciykiku. Qan tukuy atiyniyuq Dios kanki taytay, hatun munakuq, imaymana atiq taytay. Qanllamanmi imatapis nuqayku confiakusaqku, qan yachachiwayku kay p'unchay may sumaqta, kay horas taytay. Chayllata mañarkuyku. Ancha munakuq Santo Jesucristo, qullanayku sutinpi. Amén, Señor. 12 ch'ikunpi ahinata parlan kay taytanchis wayqi panaykuna. Imatan Señor Diosman kutichipusaq? Tukuy allinkunata ruwapuwasqanmanta nispa tapurukun kay wayqinchis kuraqninchis David. Imatan Señor Diosman kutichipusaq? Imatan nuqanchis Señor Diosman kutichipusunman? Imata qan kutichipuwaq? Mira, qhawarisunchis kunan uq ejemplo nisqapi. Taytayki mamayki wawamanta pacha qanta cuidasunkiku, educasunkiku. Imaymana peligromanta, wayramanta, paramanta, chikchimanta, rayokunamanta, imayna mikhuykunata apamuspa qanta cuidasunkiku, escuelaman purichisunkiku, imaymanata. Kunantaq qanta puyukunki. Imatan tayta mamayman kutichipusaq? Atiwaqchu imatapis paykunaman kutichiyta? A ver, nuqanchis churikuna ususikuna. Atisunmanchu tayta mamanchisman imatapis kutichiyta paykuna ruwasqanmanta? Tayta mamakunaqa comprendesuña imayna wawayuq kayta. Alistana wawamanta pacha, wiksan nanan, waqan, imaymana, pañalkuna alistana, lechekuna, imaymana. Mana kutichiyta atisunmanchu. Mana atisunmanchu pagayta tayta mamanchisman. Kaypi salmista David nispa nin, imatan Señor Diosman kutichipusaq? Tukuy allinkunata ruwapuwasqanmanta. Qhawarisunchis kay Mateo 6 13 ch'ikunta. Mateo 6 capítulo nisqata. 6 capítulo Mateo. Qhawarisunchis hinaspa munay sumaqta qhawayusunchis kaypi. 6 Mateo 13 ch'ikunpi. Qallariqa Dios. Primero Dios, primero Dios. Qallariqa pay, paywan. Tutamanta paywan qallariqtinchis, imapis allin puriwanchis. Tutamanta primera hora paywan imatapis cultuta ruwanchis, chay p'unchayqa allin purinqa. Mañarukunchis oracionpi, chay p'unchayqa allin purinqa. Ahinapuni chayqa, seguroña chayqa. Imataña qan paymanta mañarukunki, ruwasqa. Incluso cambiasqan kanman vidanchis wayqi panaykuna. Incluso kay destino ninku anchaypis t'ijranmanmi wayqi panaykuna si nuqanchis paymanta mañarkusunman chayqa. Verdaderamente. Reloj ninpin kashan nuqanchispaq wañuyninchis, maypi ima p'unchay. Y si nuqanchis paymanta mañayukusunman, payqa atiyniyuqmi chay relojta cambiananpaq. Primero Dios, qallariyqa pay. Aswanpas Diospa qhapaq suyunta, chanin kaynintawan ñawpaqtaqa maskhaychis. Diospa qhapaq suyunta, chanin kaynintawan maskhaychis. Kunan parlarisunchis kayta. Taytanchiswan uj comunión nisqa kanan sapa tutamanta, sapa p'unchay. A veces noqanchis preocupasqa kashanchis wayqipanaykuna imamanta ni pasadonchismanta, kay semana pasasqamanta. Ojalá munay puriyninkama karan, ojalá ama kayta ruwaymanchu karan, ojalá kayta ama puriymanchu karan, ojalá kayta nispa nishanchis. Pero noqanchis mana pasadota kutichiyta atisunmanñachu. Imaynatachus pasajero suyashanchis carrota, hinaspa wasima kutirunanchiskama o imata ruwashananchiskama carro pasaron. Hinas kutimunanchispaq mana kapusqañachu carro o ñawichanllanchispi chinkarapun. Mana chay carrota kutichimuyta atisunmanñachu. Ni imata ruwaspa. Anchaynan kay wayqipanaykuna pasadoqa pasarapuñan. Mana qhipata qhawarinanchischu. Y si qhipa qhawarinayki munay sumaq kananta munanki chayqa, sapa p'unchay cultuta ruwakuy, sapa p'unchay purikuy taytanchispaq ñawpaqninpi, sapa tutamanta paywan qallariy wayqipanay. Chaymantataq qan cuentata quyukunki kay killapi, iskay kinsa killa watapi, iskay kinsa watapi, taytanchista ninki sulpay taytay. Uyaykita, uyaykita altoman uqarinki, mana pita manchakuspa, mana imata manchakuspa. Y salmista nin hina, puñukunki munay sumaqta tranquilo, y sayarinkitaq munay sumaqta tranquilo. Manachu chay agradecenapaq kanman taytanchista wayqipanaykuna. Ñawpaq taqa maskhaychis, paypaq tukuy chaykunatapas qusunkichismi. Chay patamantaqa manan imatapis taytanchis pisichiwasunchu. Imaymanata quwasun. Chaymanta may sumaqta taytanchis parlapayallawanchistaq kay Proverbios nisqapi. Primero Dios. Proverbiospi taytanchis niwanchis may sumaq kay kinsa t'aqayninpi. Maravillasta taytanchis parlapayawanchis. Proverbios 15 t'aqayninpi. Esqun t'aqayninpi ahinata parlan taytanchis wayqipanaykuna. Khaynatan taytanchis parlapayawanchis wayqipanaykuna. Señor Diosqa tukuy kaqniykunawan yupaychay. Ahinata ninnik, Señor Diosta tukuy kaqniykikunawan yupaychay. Hinallataq chaqraq rurunpas ñawpaq huqarisqayki chiskunawanpas. Señor Diosta tukuy kaqniykichiswan yupaychaychis. Nuqanchis imata taytanchisman pakayta atisunman, imanchiskunata payman pakayta atisunman. Mana imatapas atisunmanchu pakayta. Pay yachan pasadonchista, pay yachan kunan kawsasqanchista, y pay yachan paqarin mincha imatan purisunchis, imatan rurasunchis chayta. Llapanta yachan pay. Pakayta atisunmanchu payta, mana atisunmanchu. Llullakuyta payta atisunmanchu, mana atisunmanchu. Chayrayku paynin kaypi, may sumaqta, tukuy kaqniykichiswan taytanchista alabaychis, taytanchista adoraychis, taytanchista kamaqninchista. Chaymanta kay nillantaq segunda iskay Corintios sumaqta parlapayawanchis, porque kusikuywan munakuywan nuqanchis qunanchis. Mira, nishawanchis taytanchis tukuy kaqniykichiswan adoraychis taytanchista. Tukuy kaqniykichiswan munayta sumaqta alabaychis taytanchista. Kunan qhawarisunchis sumaqta kaypi, wayqipanaykuna. Qhawarisunchis sumaqta. Sapanka imaynatachu sunquykipi yuyaykusqanman hina quchun, ama llakisqachu, amataq kamachisqa hinapaschu. Diosqa kusisqa munakun. Kusikuspa taytanchista qunanchis. Primero kaypi nishan taytanchispa qillqan imanin? Llapan kaqniykiwan payta yupaychay. Llapan. Makiykiwan, chakiykiwan, cuerpoykiwan, hallp'aykiwan, animalniykikunawan, wasiykiwan, hallp'aykiwan, negocioykiwan, trabajoykiwan, familia, llapan. Llapan kaqniykiwan. Llapanwanqa llapanwan, mana imapis kanchu paywan paymanta pakananchispaq. Kunantaq nin sapanka imaynatachus sunqunpi yuyaykusqanman hina quchun. Yuwashanki Tayta Dios prometikusqanta qunqarapushankichu. Aman qunqasunchu. Kay voto ruwasqanchista, kay taytanchisman prometikusqanchistaqa cumplisunmi. Imaymana unquymanta pay urquwanchis, hampiwanchis. Imaymana desgraciakunamanta pay urquwanchis munay sumaqta qispichiwanchis. Nuqanchis prometeranchis payta. Si hampiwanki chayqa taytay kayta ruwasaq, qayn purisaq, iglesiata purisaq, qaynata purisaq. Taytanchisqa munakuq Diosmi, fiel nisqa Diosmi. Manam paypiqa pantaykanchu. Pero eso nillasaqtaq, taytanchisqa celoson kasqa. Imaynachus munakuynin hatun ahinallataqmi kasqa. Uq hermanonchis brujeriawan ruwasqa karan. Dañuta payta ruwayunku. Hinaspa pay bautizakapun, entregapun vidanta Diosman. Mana puri atisqanmanta purisharanña chakiwan. Ovejatapis michimusharanña haqaypi kaypi hinantinpi. Manaña cuidasqachu karan, payña purisharan solo. Pero sabes, kutiyun chay pachamanta. Kutiyun kay qhipa vidaman. Ñawpaq purisqanman kutiyun. Hinaspa kay unquy waqmanta kutiyamun payman. Mana unquyllachu sino wañuyman taripan. Porque taytanchisqa wayqipanaykuna fiel, pero celosullataqmi wayqipanaykuna. Chayrayku kaypi nin imatachu sunqunpi niran, chayta pay cumplichun, ruwachun nispa. Ama llakisqachu. Taytanchis bendeciwanchis, saminchawanchis imaymanapi. Qhawari vidata, familiata, llank'ayniykita, saludniykita, wawakunata. Chaychu mana agradecinapaq kanman. Wakata qhawari, ovejata qhawari, hallp'ata qhawari, wawakunata qhawari. Y nuqanchismanta imata mañakuwanchis. Nuqanchismanta mañakuwanchis llapanta. Y a veces nuqanchis diezmota apashaspa, ofrendata apashaspa. Llakisqa apanchis, renegaspa apanchis. Mana esposanchis, mana señoranchis yachashaqtin, mana esposonchis, mana esposo yachashaqtin. Imaynatan nuqanchis llapan taytanchis bendeciwasqanchismanta mana cuerpunchis masiman willasunmanchu wayqipanaykuna. Imaynatan cuerpunchis kikin niwasunman mana nispa si may hatunta nuqanchis chaskishanchis. Wayqipanaykuna, ari hermanos casados nuqanchispas kanchis pareja ch'ullalla. Y si decidiunanchis ishkayninchismanta ch'ullalla wayqipanaykuna. Amataq kamachisqa hinapaschu. Porque kamachisqa imayna obligasqa hina. Kamachisqaqa kasukunapaq. Cuartelpi imayna kashan. Kayta ruway mana ruwaqtinqa suq'a. Amataq kamachisqa hinachu. Voluntariamente nisqa. Sapankanchis kusisqa wayqipanaykuna. Diosqa kusisqan. Kusisqa qoqtan munakun. Kusisqa qoqtan. Felicitayku noqayku wayqipanaykuna pikunachus kay taytanchispaq fidelidadnin riqsiqkunata. Mana yachaqkunallatachu, sino practicaqkunata. Porque hukmi yachayqa, huktaqmi practicayqa. Wayqipanaykuna llapanchis munay sumaqta purikusunchis, kallpachakusunchis, munayta kallpawan wayqipanaykuna. Hinallataq taytanchis kaypi munakuywan nillawanchistaq. Munakuywan apakamuychis taytanchisman nispa niwanchis kaypi. Huk Corintios 13 t'aqayninpi 15 ch'ikunpi munayta parlapayawanchis. Tukuy kaqniykunataqa waqchakunaman rakiman. Cuerpoytapas ruphachinapaq hap'iykachikuyman. Manataq munakuyni kanmanchu chayqa manan imapaqpas sirvinmanchu. Imataña ruwasun, maytaña purisun. Kaypi nishan kallpawan parlashan. Cuerpoytapas ruphachinapaq hap'iykachikuyman. Incluso kay cuerpota noqa entregayman ruphachinapaq. Manataq munakunichu chayqa manan imapaqpis sirviymanchu. Porque kay cristianoqa munakuymi, munakuy vidan wayqipanaykuna. Si noqanchis rimallasuntaq manataq ruwasunchu chayqa manas valinmanchu taytanchis ñawpaqninpi. Imanataq munakuywan ruwananchis, munakuspa ruwananchis, munayta purikunanchis, munakuspa apakunanchis. Ofrendanchista wayqipanaykuna viernestaña preparashananchis. Semananpiña señoranchispiwan parlayukushananchis. Manaraq suyananchischu kay alfuli hamunanta ukhurimunanta chay ratoraq imatapis alistakushanchis. Apamunanchisña wasimanta wayqipanaykuna. Ofrendanchista, diezmonchista, taytanchisman entregananchispaq. Kaypin wayqipanaykuna chayta nishan. Pero allinchu kanman tukuy kaqniykunata waqchakunaman raki? Allin. Cuerpoytari ruphachinapaq entreganaypaq allinchu kanman? Allin. Pero si mana munakuywan ruwasunchu chayqa mana valinchu. Imataña iglesia ukhupi ruwasun chaypis obligacionwan programa hinaman ruwasun chayqa manas valinchu. Imataña ruwasunchis, maytaña purisunchis, imataña iglesiapi programan ruwasun chaypis munakuywan ruwasqaqa taytanchispaq agradonpaq kanqa wayqipanaykuna. Chaymanta qhawarillasuntaq kay Levíticos nisqa 22 21 t'aqayninpi Levíticos munayta parlapayawanchis kaypi. Imanin kaypi wayqipanaykuna? Hinallataq nispa nin, pipas ñuqa Señor Diosman sumaq kawsay ofrendata haywawanqa prometikusqanta hunt'ananpaq. Entonces taytanchisman apananchis prometikusqanchista. Bautizakusqanchis p'unchaypi prometikuranchis. Ima nispa? Imaymanata pañamakinchista uqarispa prometikuranchis. Chaypi niranchis o tapurawanchis. Ima nispa? Qan prometikunkichu kunan paqarin o kunan p'unchay. Diezmuykiwan ofrendaykiwan fiel kanaykipaq. Kay iglesia hina k'uchu-k'uchuntin ima hinantin suyuman haykunanpaq chayananpaq qan niranki ari nispa. Kaypi nishan chayta wayqipanaykuna. Hinallataq pipas ñuqa Señor Diosman sumaq kawsay ofrendata haywanawanqa prometikusqanta hunt'ananpaq utaq tukuy sunqumanta qusqa ofrenda kananpaq. Qué tremendo. Sunqunmanta gratitud nisqa lluqsimuqtin utaq prometikusqanman hina chaskisqa kananpaqqa mana imanasqa qhalin kanqa. Magullado nisqata, p'akisqata, mana valeqta taytanchisman apasunmanchu. Mana. Manam paypaq agradonchu p'akisqa, pero ni quebrada nintaq. Soyt'u. Paymanqa apananchis allinta, munayta, mas hatunta, mejorta. Diezmoqa diezmo, 10, chunkamanta huk, iskay chunkamanta iskay. Ofrendaqa mana. Ofrendataqa akllarinayki mejorta, mas hatunta, ama llakikuspa. Kaypi nishan chayta wayqipanaykuna. Chaskisqa kananpaqqa mana imanasqa qhalin kanqa. Chaymanta parlapayallawanchistaq taytanchis kay sumaqta. Imaraykutaq chayta parlanchis wayqipanaykuna? Porque kay hamushan kikin Genesismanta qallariymanta pacha. Abelwan Cainwan ofrendata taytanchisman presentaranku. Abel karan obediente nisqa, kasukuq, Caintaq mana. Pero manan Cainqa manachu aparan, aparanmi. Pero mana Diospaq nisqantachu. Mana Diospaq kamachisqanman hinachu. A veces noqanchis ninchis ofrendayta mana haqaymanchu apasaq, sino kayta rantiruspa haqayman apasaq. A veces noqanchis ninchis diezmotaqa mana apasaqchu alfuli iglesiamanchu. Noqaqa rantiruspa haqayman kayta ruwasaq, munasqayta ruwasaq nispa. Precisamente anchaytan ruwasqa Caín. Cainqa mana Diospaq kamachikusqanman hinachu ruwasqa. Sino payqa nirqan noqaqa apasaq naranjata, manzanata, noqaqa apasaq plátano nisqata, perata, sandiyata. Pero chaytachu taytanchis mañakuran? Mana chaytachu mañakuran. Munasqanman hina Cainqa aparan. Chayrayku taytanchis mana chaskinchu. Mana chaskinchu Cainpaq ofrendanta. Y consecuencia tarikunchisña. En cambio Abel kamachisqanman hina pay apan taytanchisman. Imatan Señor Diosman kutichipusaq? Tukuy allinkunata ruwapuwasqanmanta. Noqanchispaq sunqunchista, fidelidadninchista, wiñaypaq wiñaypaq purikunanchispaq. Chaymanta nillantaq kaypi taytanchis, dar según la bendición. Taytanchisman kutichipunanchis imatachus quwanchis chaymanta. Si noqanchisman quwanchis ashkhata chayqa, ashkhata payman apachipunanchis. Si noqanchisman quwanchis pisillata chayqa, pisillata apachipunanchis. Si noqanchisman mana quwanchischu chayqa, mana apasunchu. Porque kaypi nin Santa Qillqa quwasqanchisma hina wayqipanaykuna. Kay Deuteronomios 16 t'aqayninpi 17 ch'ikunpi ahinata taytanchis rimarun. Aswanpas sapankan ofrendankunataqa apanqa. Imanin? Nispanin taytan apanqa nin, maman apanqa nin, ch'uyallatan llapan familiamanta apanqa nin, mana ninchu. Aswanpas sapankan ofrendankunataqa apanqa, sapanka. Sapanka puriq apanan ofrendata. Dios niykichis Señor Diospa saminchasqanman hina. Justamente kaypi parlashan hayk'aq kay pueblo de Israel Egiptomanta lluqsimuqtin. Mayman paykuna purisharanku? Tierra de Canaán nisqaman, llank'asqa llaqtaman, chakra ruwasqa llaqtaman, uvas llaqtaman, naranja llaqtaman, mana q'ara pampamanchu taytanchisqa apasharan, ruwasqa wasi ruwasqa llaqtaman. Imata kay israelitakuna ruwaranku, paykuna chay chakraman, imatapas ruwarankuchu. Taytanchis qun. Chay qusqanmanta nin pay imanispa, Dios niykichis Señor Diospa saminchasqanman hina. Imata taytanchis qanman qusunki? Imaymanata chaskinki, qhawariy vidaykita. Chay qusqasunkita ama qunqaychu. Ama qunqaychu pin chayta qurasunki chayta. Chaymantan aswanpas sapankan ofrendankunata apanqa. Mayman wayqipanaykuna. Taytanchispaq wasinman. Alfulí nisqama. Wayqipanaykuna chaymanta parlayuyantaq kay sumaqta taytanchis. Chanin kayman hinallapunin ruwankichis. Chanin kayman hinallapunin ruwankichis. Chay hinapin Diosniykichis Señor Diosqa qunasuykichis suyuta hap'ikunkichis hinaspan kawsankichis. Taytanchis kay hanaq pachapi prometishawanchis uq munay wasita. Noqanchisqa kay vidapi pasajero kanchis. Huk p'unchay chayasun wasinchisman. Kunan pachan taytanchis mañakusunki, nisunki, kamachisunki. Kusikuspa, munayta, llapanta, imatachus qurasunki chaymanta, sapakuti purispa, taytanchisman fiel kakuy, kay diezmonwan ofrendanwan. Taytanchis saminchasunki. Kunantaq wayqipanaykuna chakimanta llapanchis churayakusunchis. Hinaspa taytanchista nisunchis taytay, iminatachus niranku haqay tiempo kay israelitakuna. Nisunchis ch'ulla runa hinalla taytay. Yapaykun kunanmanta ñawpaqman fiel kakusaqku kay puriyniykuwan. Imatachus qan quwankiku chaymantan nuqayku t'aqarisaqku diezmuykuta ofrendaykota fiel purikunaykupaq. Taytasmanta mañarakusunchis. Ancha munasqa sumaq taytayku, anchatapunin taytay agradeciykiku, sulpayniykiku waranqa waranqa waranqanpi imaymana saminchas chawasqaykikunamanta taytay. Kay wawaykikunata sutimanta suti qhispichiy saminchay waranqan waranqanpi taytay. Imamataq taytay quwasqaykikunamanta nuqayku pakasaqkuchu, aswanpas kutichipusaykiku taytay. Maytaraq chapapa mañarukuykuman chay compromiso nisqallatan kunan ruwaruyku nuqayku ñawpaqniykipi. Ancha munakuq Santo Jesucristo. Qullanayku sutinpi. Amén, Señor.